เนี่ยคนกูเลยก็จะแค่มาอยู่เนี่ยแต่เนี่ยตรงมาแบบนี้กูเลยที่กันเป็นเช่นใคร Kodol yambeja popping outside. Mungangal kambojo wura jukka white jeremy nyanyang matakan father. Mugubala spendi man dalajo pamanga man paugi isla wangka yalo yanda mangarikan kukak. Pemrinyano jo nyangu wapanjagora yulanjagora an yananjogo. Kangu inyaj kudo nyanyang caja nyangora. Ambojo kambor we ko ja happen jaja. Caca nyano jo lanil na kanyana kudo lango jo. Nyambojo something libatu jare mambo kudo ko jam. Family ji kalwangam ambu kodogolo. Kodogo wapam mungaga street kailaju anare yani school gora. Parent teacher kri jaremi problem jagal madan pama kolo narigal kodo ngut jugal look up timani talai ke bala se pama janga jo talaga mani chaja nyanolo jo. Coba bang ka facts klang ojo kudu kudu klang. Kujakal nyanyi, kujakal abuse man nangka narikal yan school karalang, kujakal neglect man, narikal ngutju angka ngani, narikal uri jare mangka pichide, narikal school kara yani, kujakan ba pakane, kujakan ba ngarene, nuka nyundukan ba ngutju man inya kudu ngutju lawa. Nuka nyanyi nyangu aja kira nyunu juk nganda and tati juk nganda. Kujang lakal wangkam ngutju jo kabul wangkam facts iji parents kira help manjagang kudu lango kujo. Kabul mada wangkam lawa pun ko aja ambo facts kabul decide chereme. Ngula facts waga kaping explain man complain waja ngutju mano. Kudu waja yongkudu yongkono nyono angana hospital kira warada kayane yani ka kan pakanyi ngana pamangar pa kora ngana ngura kora ngana anu ka pena nyenam ngana school kara yanjak. Aski mane kal parents yandan waja meeting ka office kara waja. An liba wanga waja kudu waja liba irani chacha nyan la waja. Chalang way. So what we're going to do is find facts language chabaje kudu waja madanja ngutung waja safe kalede mane. your issue, your problem. Ambule ba wanga mi family gil waja ngulu ba wanga waja kudu kulo. Mada teacher wat lango, nurse wat langulo, and community worker wat lang. And kal nyanyi school gara lang, man medical reports lang kal nyanyi. Ngola facts wega kaping explain mane, ambujo voluntary waja cream and chalang way waja voluntary kal lide manage. Ngola jang facts wega jo kaping ngola voluntary cream and kaping wangam chalang way waja. Parents waja kap still nyina moja legal guardian still kan ba nyina matan father waja kudu gojo. Facts wega kaping wangam decision liba ngutju mane nyabola kap nyina moja kudu jo. Yeah, good. Is that all right with you? And it's, Ngulal wanga ja kap nyinam chaja nyan ngul waja. it's all right? Ngula facts wega wanga ja along modal kabul madan nyan ngural agreement la jo waja. Ing wanga ja man pena man ja koja kudu It's like that, like nyambo jo chalang we waja voluntary agreement waja ambo jo. Make sure you got everything you need. Still waja parents ingan banyan change man waja mind Come up to Centrelink, ngak waja ambo agreement la. get them to sign the paper. Yeah. Nugan ba pena mena milya bing waja nya agreement e nyundungan nyun nyang family waja You won't be able to play though, eh? nyundungan ba money legal advice. We had one of those big family shops. Ngula pia ju facts wega kaping wangkame lawyer waja kan ba nyanyi kap banyar ba jarim waja. Ing lawyer kaping wangkame voluntary agreement kele ngula ju facts ilangka wangkame nyundu jara ju pama wangul kapal nyiname. Ngula janga after kojara months ke kaping bala nyanyi inya jo agreement. Mada kaping wanga mada yada iran ja kojara months ke mada kaping yada inyi more time. Ngula janga jo parents ji nugan ba creature mulak ngana agreement ke still kan ba ngane pama jo nugan ba kudo ngana mada ni nguchungko faxing mada kaping wanga mi ko rorak waja kudu kap nyinam waja fax la waja. Parents kujakan ba wanga manga more time ik madan jago jo nyundu wigan manyan sur madman nyundu nyang drinking pama kujakan ba ngar warangani ngula jangka jo loyal kan bola wangam kabing mada wangkame voluntary agreement la waja. Wel ngana flexible waja. Cream bin ngulaju kabin kudoju kap nyinam chajanyan gulo mada kujara mansige. Ngulajang kujangan mamano anga help anga legal help ngulaju cream bin ngulaju kan ba sani manilke. Chalang janga waja nyundu nugan ba yanane nugan ba kuduj kanyi nganda wangkanjangul lawa. Nyambuju cream kap ba nyunduju leri man waja kuduk nyanjak waja. Nyambuju conditional nguti manu nat pamak nganinjago nugan ba yani chajanyan nugan ba ngane kulukuluk man chajanyan uju lawa. Flexible yani chajanyan uju kabula wangka mi bridging waja kan banyan madan waja am kuduk waja kabul kanyira lang nganai one of payment naga anga chunar bak manjak ngurajang kabung kudu kabung kanyi transfer manjak ang Centrelink lang payment. Ngale belang anga lo kal nyanyi kudu kudu anga yapak lang kudu kabul nyinamanga wulal jagul family gile. Kabul penanga wuri jarame nguchunga safinga kab nyani nyangul culture man ngurung man yapakal milyabin. Yani gabala yanga joko drink tranga. Still gal manjen kudo jo nyan nyang chacha janga jo. Flexible still wangam chacha nyan kudo jo man parents gale. Ngulagang cream deke mada ngutu chapa o ngula jo cream en kabul still ngutu waja ko warki jarame in kal nyanyi la waja still waja kal nganne an kudu jo waja still kal pina pina waja manjen chajanyan janga jo ngula janga flexible tisa ceremona kab court kiral nakab yani inya kudu kabul iran ngana vaccine galkna ke yang nyan nyanongorak langla. Ngula joko luang kami legal kari niji nuka pala nyinam lawalk na inya jo kap mening nakap madan kudu jara jo. Flexible ilyam ngana documents ngana paper nga kuru ngande and trade and information kapuliran aning wangkami lawyer waja nyanjak aning explain iman waja. Lawyer waja kapang explain iman nampu jo release chunga nyainel kna. Faxing wajang try jaja nyuruwi wajang warki man tu manjak waja ngula kudu kudu safe lak madan jak lawa na kor juga madan ilk nak kap korung cundakanyi kudu jo nukan ba ini jingil kuwangkam nyundu jara jo. Ing lo yang explain mano some choices wajakan banyan madan waja nyundu jara lo jo. Cinda we kan ba arrange mane kamen kudu inya jo fax ke nga kap nyinam. Cinda kareji kan ba really ngana ngula jo hora court la kan ba iran waja hearing iki waja. Ngula hearing buro jo kabul faxing iran waja kodu karaj. Reasons nun ba kudu waja ina madan nyun nyang kayanga waja. Ngula jangkal ko kabul nyanyanga reasons nyanu ngaraklang. Proof nye janga waja kudu man clinic janga record janga. Third choice ija kal ngutchi mane nyun yang lawyer wana kabing wangam facts garajo. Criminal waja ngutchi manja kain ngulak worak waja madagabul ngula pia gul kaba ngutchu nyinami. Ngula parents kab wangam facts gara worak waja ngutchu manja kang wita kangap time anga mada 4 months mada and ngula family kabul creature madan jakku nyanungarala anga while worakal madan nyanungaralo. Kabulambu parents kabu try jare manja kanga kapala pamaong kapala nyinam drink wangu. Kabul yan asking man facts lawyer. Ora chindakraji kabul ngutchu mane lipchanjak chajanyan gulujo 4 months ik. Mula facts lawyer kabu wanga manga magistrate kura nyanungaraklang story. Kabing explain man oranga iran jagang kudu facts inga man ngutchu wangul kal madan ngulang nguranga jo. Ngula lawyer warakal creature explain man magistrate kura jo kabul ora kabul inya jo creature parents je. Kudu madan jago chajanyan lawaja. Magistrate inga ngutchu man ora ngula jo 4 months creature mika ngula cha kudu jo kabul charam chajanyan gulu. Ngula jo parents ngana creature chajal ngana range chajal ngana kabul yani ngana pama goranga rehabilitation program gara. Ngula puru ngana drink wang kabul nyinam ngana. Anye janga waja kal nganni. Kabul wangam nuka easy waja ngana lawa janja kanga pama jo ngai leba try jaram kudogo. Wanga kabala strong jala nyinanja man happy ge. Mada 4 months janga jo parents ngula jara mada kabul lawa jaram pama wangul. Ngula jangal kabul inya jo kab yani bena koro kada lawyer gora waja lawyer gulu man facts gale pego kapala nyanyi ngutchu waja pala nyan change man waja lifestyle man kudu waja kapala mada bena lip jara waja nyanong jara gulu waja. Nyambu jo story happy ending gale jala. Patla wanga yapo kailango jo nuka ambu pia ka end up jaram lawa. Parents ambu pia kabul waradangani anu kal ngutchu anga madan janga nyana waraklang kodo. Ngula janga 4 months janga faxing anga pina man ice cream man kotla. Ora ngana ngutchu man long term ngana. Ngula pia kodo konga. Kodok ngula ngana in need of care. Easy kal ngutchu man not lip janja kanga parents lawa. Not tan nga panda lawa. Nyambu jo story ambo lebe realize mane kudu nyun nyang easy kan bawa jaja mana. Mada tan ngalang. Advice mana le jangka jo problem mambra pe easy kan bangane man waja. Lawa man. Jajanyan lawa jal nyampu janyan nyanong jara kudu an nyanong jara bala nyan problem gele bala nyan tili man pama golong. Mula jangka jo a few months jangka lu nyanong jara klang yewali mucu waja lip jajal pena safe lawa ja. An lawyer gol waja ngmangka ja LP manjak waja facts gara. An kudu waja pena manjak. Ngampuro pia lakan penyina waja nyundu jo. And facts gele waja legal advice waja manda kapan nyain waja. Ngula pia kan pa help it money Northern Territory Legal Aid Commission jangka Central Australian Aboriginal Legal Aid Service jangka Central Australian Family Legal Unit jangka and Central Australian Women's Legal Service jangka legal advice it kan pa money.